Shalom bala menyadi. Terima kasih kita ulih betemu baru. Lalu ba baru ja kita ninga ke lagu ti bai ulih uchu ku iya nya Rebecca Angun Leo. Pia mega dibantu ulih menyadi iya Isaiah Mensan Leo kena ngangkatka sembah kitai. Nya alai baka diatu menyadi aku ke datai ngagai enggau kitai mai kitai ninga jaku ari Bup Kudus. Lalu tajuk ataupun topik ke diberi ku ngagai kitai malam tu iya nya ruang bilik ke bisi Allah Taala. Ruang bilik ke bisi Allah Taala. Nya alai ari nya menyadi aku deka macha kitai ari Bup Kudus. Iya nya Bup Kudus diambi ku ari John bagi 14 ayat 1 enggau 2. Ayat 1 ku iya ditu. Anang tusah ati. Arap ke Allah Taala lalu arap mega ke aku. Dalam rumah apai aku mayuh bilik. Enti enda baka nya, aku enda madah ngagai kita. Aku deka kin lalu nyediaka endur ke kita. Dalam bup tu menyadi dia, jaku Allah Taala nyebut pasal rumah. Nama kebuah? Laban rumah tu menyadi ke siti ke chukup beguna, penting ke pengidup kitai mensia. Laban enti nadai rumah menyadi kitai tusah. Au enti kitai nadai rumah menyadi nadai endur kitai belindung ari ujan, ari kabut, biau balai, angin, panas. Au tang enti kitai bisi rumah menyadi kitai selamat dalam rumah kitai. Rumah ulih digaga menyadi ngena batu bata, pasir, kerangan, semen enggau pechuchuk besi kena ke ngagai rumah kitai. Lalu di di nama nya di design kitai bekeni gaya kitai ka rumah kitai digaga. Lalu digaga kitai chukup manah. Diatap kitai, dicat kitai enggau chukup manah. Udah kitai bisi rumah dia kitai begiga ke perengka kena ngias rumah kitai. Au baka da. Curtain baka sida pun duduk nya mungkin kitai nya sofa au semua perengka ke bisi dalam rumah kitai kadang-kadang orang ke bisi agi pasang sida aircon au macam-macam au rumah manah utai dalam perengka manah tang menyadi rumah manah enti nadai ruang bilik nadai guna menyadi. Laban ruang bilik nya menyadi ke nya ke ngaga rumah nya. Menyana. Nama reti ruang bilik ku aku menyadi? Ruang bilik iya nya mensia ke nguan nya. Sema enti mensia ke nguan nya menyadi nadai nangika Allah Taala au aku laban aku kekadang aku mega bisi meri orang kaunseling au laki enggau bini iya enda enda nama nya enda enda sepenemu sama mai ke berunding diri empu au. Nya alai kitai meda hubungan sida enda rapat laban nya alah bepangan. Laban ari ulah kitai baka nya menyadi kadang-kala kitai mega mempengaruhi anak kitai. Anak kitai meda kitai baka nya sida iya mega enda menyana. Nya alai anak kitai mega di nama nya di di dipengaruhi kitai enda menyana. Nya alai ti kitai meda menyadi ruang bilik rumah nadai ruang bilik menyadi enti nadai pengasih Allah Taala enggau penangi Allah Taala enggau kitai dalam rumah menyadi. Au nya alai enti kitai bisi Allah Taala menyadi enggau kitai ti diau dalam rumah nya menyadi dia kitai baru ngasaika pemanah ruang bilik nya ti diau ba rumah nya. Ngasaika penyamai ruang bilik nya ti diau ba rumah nya. Au munyi munyi ku aku madah ti rumah ulih digaga enggau batu enggau semen enggau pasir. Tang mensia ti diau dia mina ulih digaga digempung ngena pengasih Allah Taala. Kedua poin ku menyadi, nama reti ruang bilik? Nama tuju kitai ruang bilik? Tuju ruang bilik menyadi reti ruang bilik iya nya kitai deka meda kaul laki enggau bini chukup manah. Bebasa ke pengan diri, sayau ke pengan diri, au enda enda menawa au iya nya kitai nama ku kitai nya likun enggau pengan diri, enda ngayah ke pengan diri. Nya alai kitai idup nyadi dalam ruang bilik nya menyadi enggau chukup menyana chukup manah kaul laki enggau bini iya. Ari kaul laki enggau bini menyadi. Kitai mega ulih mempengaruhi anak kitai. Au enti anak kitai meda ulah apai indai sida manah, kaul sida manah, au anak pendiau sida manah, anak kitai mega dipengaruh lalu kitai, anak kitai mega deka nyadi menyana. Lalu menyana menyadi dalam sekula sida iya menyana menyadi dalam nama nya udah sida sekula pandai dalam pengawa sida iya. Au nya reti ne menyadi ruang bilik kitai menyana menyadi nadai pecah belah. Ukai mina kitai menyana dalam secara fizikal atau dipeda kitai menyana dalam sekula semua ti baka nya bulih duit ringgit ukai ke nya aja menyadi. Yang penting menyadi kitai menyana dalam ruang bilik kitai laban kitai bisi pengasih Allah Taala au ti ti meri ruang bilik kitai ke chukup manah. Iya nya pengasih Allah Taala ti ti anu kitai manggai ke pengarap kitai. Selagi bisi Allah Taala enggau kitai menyadi kitai deka meda ruang bilik kitai chukup menyana menyadi. Aku ingat ke siti jaku Allah Taala iya nya dalam penyanggup lama iya nya Joshua bagi 24. Joshua bagi 24 ayat 14. Nyadi ku Joshua nanya sida orang Israel, Diatu ke kita udah meda pemanah Allah Taala dalam pengidup kita. Agi ka kita pulai ngagai pengidup ti ke lama, ku iya. Pengidup ti ke lama ke nusahka kita, ke mechah belah kita, ku iya ti ngasuh kita merinsa. Ka kita pulai kiya. Tang ba aku, ku Joshua, aku enggau kami sebilik kami tetap nangika Allah Taala lalu nitihka Allah Taala. Bekenyam kitai menyadi. Au kitai reti nya rumah kitai ari kitai diberekat au enggau semua pemanah kitai mega. Diberekat laban kitai tetap nitihka Allah Taala, tetap nangika Tuhan dalam pengidup kitai. Au nya kedua poin kitai tadi. Ketiga menyadi ari ruang bilik ke manah, ari ruang bilik ke menyana menyadi kitai ulih ngempung kitai sebilik, bala anak kitai. Au diatu bala anak aku udah udah munyi ku utai udah udah gawa magang udah udah bisi bini. Maya kami rami menyadi Christmas ke ataupun uhh birthday aku ke maya nya atau birthday bini aku, anak aku datai menyadi. Datai ari KL, datai ari Sabah, au KK, bisi siku ke diau ba di Kuching ditu datai semua ngagai rumah kami rumah besai kami iya nya endur aku ngajar tu. Nya alai aku chukup gaga menyadi laban sida iya ngasai ke ari rumah tu meh sida menyadi sida di Ke mesai ke ari rumah tu menyadi sida diberekat lalu sida diberekat sampai sida nyadi sapa sida diatu. Au dalam orang putih madah they feel the sense of belonging. Sida ngasai sida bempu ke rumah tu. Ngas bempu ke apai indai sida ditu. Iya keempat menyadi. Rumah mega menyadi meri kitai likun. Ruang bilik kitai likun, ke bisi Allah Taala, kitai selamat menyadi. Kitai diberkat. Maya aku terubah iya begulai enggau bini ku suba. Maya aku enda kawin taun 76. Maya nya kenu nadai rumah, aku maya nya pun nadai bisi quarters endur diau maya nya aku agi gawa perintah laban quarters penuh. Bini ku baka nya ga. Nya alai kami duai iya nyewa rumah semak hospital di Kuching ditu. Laban bini ku gawa nyadi nurse. Awak ke semak endur iya gawa au, nya alai kenu iya nyuwa rumah dia. Empat taun kenu iya nyuwa rumah nya, udah bulih anak siku, dia tukey datai ngagai aku. Mister William ke, aku ka nyuwa rumah tu ngagai nuan. Berapa tukey ku meda ke 80,000. Apu kasih menyadi ka nyuka teduduk asai aku. Dini aku bulih duit meh nya udah ga gaji kenu bini ku mit. Dini kenu ai ka bulih 80,000. Iya nya agi kami enda nemu keni ko chara begiga ke loan. Nya alai menyadi aku enda nyadi. Lalu enti enda nyadi meli rumah ku ku tukey angkat man. Au laban aku ka nyual rumah tu. Lalu meh nya aku begiga ke rumah dia kami ke tetemu ke rumah siti dikumbai kami di Kuching ditu ina Pokong Park. Nadai ke entu jauh ari agi hospital ke endur diau dia empat taun ga ke endur diau dia. Anak ke udah bulih dua ga meh nya. Datai ga China nyagi aku, minta ampun Mister William ke laban kami empu ka nguna rumah tu. Nuan nuan tepaksa angkat. Nya alai menyadi aku ngasai ke iya chukup sedih menyadi. Tiap-tiap enda aku diau, aku diangkat oleh China. Laban nya ukai rumah aku. Meh nya aku bisi kelang kabut mimit. Lalu nasit ga bisi pangan ku siku ke bisi quarters laban aku nadai quarters. Kasih meh aku meda nuan sanu ke uji nuan diau ba quarters aku. Lalu aku enggau bini aku enggau kami menyanak dua iku udah nya tadi diau ba quarters iya. Numpang quarters orang. Dua taun menyadi numpang quarters orang. Dalam dua taun nya aku ngasai ke diatu anak aku udah besai ke tuai udah sekula ke mit pun iya ke lumur dua pun udah masuk kindergarten. Tiap-tiap hari ke ngonjong seduai sekula ngena mutosikal Yamaha ku agi ingat ku kumbai kami kapchai. Meh nya takut mai mutosikal mai dua iku anak laban takut ke polis walaupun aku empu polis aku takut ke polis. Lalu ku madah ke bini ku beketu aja ku madah ke iya meli muto tu ngelon muto. Bisi orang ke nyual muto siti 2000 rega iya lon nya. Lalu ku berunding enggau bini aku. Kati ku madah ke ka tu meli muto tu bisi kena tu nganyung anak sekula lalu mai bala tu raun. Nya alai bini ku madah aku, aku setuju ku iya. Siti aja meh kitai ka berunding ku iya. Sema ke enti orang ngangkat kitai baru ari rumah perintah tu dini tu ka diau. Tindok dalam muto kitai menyanak. Dia aku ngasai menyadi. Au. Tekena aku. Bekeni ku kami dianti orang ngangkat meh nya. Ti enda lalu muto kami menyanak. Nya alai meh nya aku lalu enda nyadi meli rumah nya. Eh meli muto pia. Dalam dua tiga bulan udah aku enda nyadi meli muto nya deh. Tadi menyadi alai dia aku menduai tetemu ke rumah siti. Oh iya nya ba Taman Mawar. Rumah nya mit, murah rega munyi ku maya nya. Au mina 55,000. Okay. Ngena loan kenua bini ku. Rumah mit, bilik dua iti, endur diau, inya kumbai kitai endur endur temuai mit, au stool mit siti. Dia meh kami menyanak diau. Au diau dia lebih 10 taun kami diau dia. Tang menyadi walaupun rumah aku mit, au sekut tang kami chukup ngasai ke likun. Nama kebuah? Nadai agi orang ngangkatka aku ari rumah nya. Nama kebuah? Laban rumah nya udah empu aku. Udah empu kenua bini aku. Kami malam tinduk jenak, enda irau ke ujan, enda irau ke ribut, enda irau ke biau balai. Laban udah bisi rumah diri empu. Baka nya kitai menyadi. Kitai mensia menyadi enda lantang, kitai mensia au irau menyadi tusah enti kitai nadai rumah. Laban munyi ku madah ripun nadai endur kitai beteduh. Nadai endur kitai ngenduh hari ujan, hari ribut, biau balai nadai kitai endur kitai ngenduh. Tang enti kitai bisi rumah menyadi enggau ruang bilik ke menyana, ruang bilik ke nangika Allah Taala menyadi kitai deka bulih rumah siti ke deh berekat, keluarga kitai deh berekat, kitai mega likun menyadi ari ari nama nya ari angin ribut munyi ku utai. Nya alai menyadi. John ditu dalam 14 eh John 14 madah tadi, Aku nyediaka rumah ke kita, ku Allah Taala. Anang kita irau. Laban kita mensia irau enti nadai rumah. Au, munyi ku nusui kita menyadi, aku enda nemu kala enda kita ngasaika kita nadai rumah. Tang aku udah menyadi. Nya gaya aku tadi, suka ati orang ngangkat. Au, aku tepaksa angkat laban nyukai rumah aku. Ari pun tadi kitai udah ninga. Kitai bisi rumah menyadi nadai guna menyadi enti kitai nadai ruang bilik ke menyana. Ruang bilik ti nangi ke Allah Taala. Au laban rumah ulih digaga kitai enggau semen enggau batu enggau pasir. Tang pengerindu keluarga kitai dalam rumah nya menyadi ti dikumbai kitai ruang bilik iya nya mina Allah Taala aja. Nyadi ti ulih meri kitai nama nya aaa ruang bilik ke menyana, ruang bilik ke laki ngasi ke bini, sayau ke bini, ke nya ga bini sayau ke laki lalu seduai iya besepenemu. Ari seduai besepenemu anak seduai mega dikemesai ke chukup menyana maju dalam sekula sida iya. Maju mega dalam pengawa sida iya. Lalu keluarga ke menyana menyadi ti bisi Allah Taala menyadi au bala anak kitai tetap ingat ke rumah nya menyadi tetap ingat ke ruang bilik sida empu. Au sida tetap menyadi datai baka aku madah tadi walaupun bala anak aku jauh menyadi sida datai maya hari besai maya bisi nama nya bisi rami laban sida ngasai ke rumah tu meh alai sida diberkat ke oleh Allah Taala. Alai sida bulih pelajar ke manah, gawa ke manah, pengidup ke ke menyana au laban berekat Allah Taala ba ruang bilik kitai. Au nya alai laban nya menyadi kitai sebagai keluarga mega likun, kitai sebagai keluarga menya nyamai, lantang diberekat Allah Taala menyadi. Laban Allah Taala munyi ku aku madah nang tetap enggau kitai. Nya alai reti ti menyadi. Ukai mina kitai ka bisi rumah aja tang pastikan rumah kitai nya menyadi dibun ulih ruang bilik ke nangika Allah Taala ke diberekat. Au nya lah aku besampi menyadi awak ke kitai sebagai orang Kristian menyadi anang kitai nama nya ku kitai nyebut nya bisi rumah tangga kitai bepecah belah. Enti rumah tangga kitai ruang bilik kitai pecah belah menyadi nadai penyadi. Kitai nama nya kitai sekeluarga. Au. Ukai mina nya aja aku selalu ngajar ba gerija. Enti ruang bilik kitai pecah, gerija kitai mega pecah. Au nya alai kitai mesti ingat. Allah Taala merekatka keluarga ti nangika Iya. Au Allah Taala merekat keluarga, ngangkatka keluarga ti ngasika Iya. Au kaul sida iya enggau pangan diri. Utai ke diulih sida iya, berekat ke diberi Allah Taala ba sida iya tetap ba pengidup sida iya. Nya alai laban sida iya keluarga ti nangika Allah Taala munyi ku topik kitai, au ruang bilik ti bisi Allah Taala, nya alai sida iya tadi menyadi nyadika penampak. Orang ke ba kanan menyadi meda ruang bilik nya manah au ba ba nama nya nyamai enggau begulai. Ruang bilik ti menyana. Puji Tuhan menyadi. Aku arap ke hari Bup Kudus ajar Bup Kudus ke kitai malam tu menyadi ulih mantu kitai nyadi enti kitai bisi bisi nama penusah mimit dalam keluarga kitai kingat ke nadai jalai bukai menyadi mina Allah Taala siku aja ti ulih ngempung ke orang bilik tu. Au rumah kitai manah nadai guna menyadi laban utai nya digaga enggau batu enggau semen enggau cat enggau semua utai ke de de perengka diberi kitai tang yang penting enti keluarga rumah nya menyadi dikuan oleh keluarga ti diberkat ke menyadi. Nyadi ruang bilik nya menjadi deka menyana. Au keluarga nya deka peda orang. Rumah nya manah ukai mina manah aja tang keluarga sida iya mega manah. Au diberkati menyana bisi pengesah pengasih Allah Taala ti tampak ba sida iya. Nya aja meh ajar kitai minggu tu menyadi aku pechaya Allah Taala merekat kitai. Sampi kitai. Apai kami di serega, aku meri besai terima kasih Tuhan ari ajar nuan Tuhan ngagai kami Tuhan. Kami nemu Allah Taala. Manah ni pen rumah endur kami mensia diau Tuhan. Tuhan enti nuan nadai enggau kami. Allah Taala ruang bilik kami pecah belah Tuhan. Laban kami nadai nangi ke nuan lalu enti laban kami nadai nangi ke nuan Tuhan kami mensia mai jalai diri empu. Tang laban keluarga ti nangi ke nuan tu Tuhan ti bisi nuan, nuan ti ngempung kami Tuhan ngena pengasih nuan. Awak ke keluarga kami Allah Taala keluarga ti manah diberkati tampak ari pengasih Allah Taala ti bisi dalam pengidup kami. Terima kasih ke ajar nuan sekali tu Apai. Terima kasih Tuhan laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.